in number 103, Yesu enotone raban. Yesu enotone raban, megisiget mikulo. Getotetenenge bechen, beche voisimirane. Etinga matsuregene, maenga misit newer. Senenga lala rontuk wageta kele sewoy. Erabana ngavileye, watanga wato waget. Maanga bisbet lalapus, sureken kuloneken. Akap nga marsin mi binawso, ang asor kemantabaut. Maanga biru wasureget mas mikulokokok. Mi mense akap nga bisi ang atomwenge veknan. Maberete monikur sike bangahin namon. Sin batabit mikiniti etaba buebet morngeng. Maeta porpo kocheke kele siya kuku.